Кейінгі мәселеге дұқатымызды қаратамыз. Адиба соғат 7-дан 35 минут өткенде истирохат бағыға барды. 7-дан 35 минут өткенде. У бағды күчігі білен 35 минут сайыр қылды. Ва 15 минут ойнады. Адиба соғат нечеде бағдан чықып кеткен. Келей бұны үчін соатны тасавур қылып аламыз. Яғни, соатымыз 12-ті бөлектен ибарат еді. Есіңізді болса, хар бір бөлеклер арасыды 5 дақиқадан вақт бар. Демек, 7-ден 35 минут өткенді тасавур қыламыз. Яғни, мәне 7-ді 35 минут өткенді кішкене стрелкамыз білен, кәтті стрелкамыз ұсынуыз түшерекен. Енді, о, бағыда күчігі білен 35 минут сайыр қылыпты. Әтбар берін, ярым сағат өтті, мәне 30 минут. Ва, яна 5 минут. Бұ қалетті сағат стрелкамыз 8-ге келіп қалар екен. Демәк, 8-дан бізді 10 минут вақыт өтті. Енді, яна о, мақылда 15 минут ойнады. Яғни, 8-ге яны қошамыз 15 дақиқаны. Хасыл болады, 8-дан 25 дақиқа өткен вақыт. Демәк, жауап Б вариант 8-дан 25 дақиқа өтті. Умуман, шындай мәселелерін ішілегенде, алдыңызды сағат шаблоны тұрса, жүді қам яқшы болардың. Ма үшін? Чүнкі көпчілік 735-ке 35 минутны қошады, Ваш блан 7-дан 70 дақиқа өтті деп, адашып башлайды.